Cie, kayaknya sebentar lagi Po Nani mau dilamar nih sama Bang Ben. Ya nggak, Bu? Iya ya, Bu. Saya tunggu undangannya loh, Po Nani. Saya itu cinta matinya sama Bang Somad, Bu. Jangan dijodohin sama yang lain dong, Bu. Dukung dong aku sama Bang Somad. Bang Somad. Iyalah. Aku pergi dulu ya. Dulu. Ya ampun, Bang. Apaan sih? Bentar dangdut. Nggak mau, Abang. Abang sama Pok Lela aja tuh dangdutan. Lela lagi. Nggak pengen banget ketemu kamu tanpa sembunyi-sembunyi. Nyak juga pengen ketemu sama Jay. Mungkin sudah saatnya aku menemui Bang Somad. Apa aku mengambil keputusan yang tepat datang ke sini? Bang Somad? Saya? Iya, saya, Bang. Ngapain lu datang kemari lagi? Hah? Banyak kesalahan saya, Bang. Saya sangat menyesal. Apalagi saya ninggalin anak-anak, Bang. Saya datang ke sini mau menebus semuanya, Bang. Hah? Udah terlambat, Sarah. Terlambat. Mendingan lu pergi dari sini. Pergi! Saya memang bukannya yang baik untuk mereka. Saya benar-benar menyesal. Tolong, Bang, saya ingin ketemu sama mereka. Kagak perlu, Sarah. Kagak perlu. Mendingan lu pergi dari sini, ya. Kita udah tenang dan lu jangan ganggu anak-anak lagi. Tapi Bang, saya kan masih nyanya Ayu dan Jen. Sebagian darah saya mengalir dalam tubuh mereka, Bang. Tolong Bang, kasih saya kesempatan. Udah banyak kesempatan lu, bahkan banyak banget. Tapi sekian tahun, lu ninggalin anak-anak begitu aja. Sementara anak-anak udah rindu sama nyaknya. Sekarang anak-anak udah kagak suka lagi, kagak inget lagi sama lo. Saya tahu. Saya ngerti apa yang saya buat ini sudah menyakiti hati abang dan anak-anak. Saya mau menebus semuanya, Bang. Tolong, Bang. Sarah, gua tegesin sekali lagi. Kagak perlu. Lu jangan bikin masalah lagi di sini. Kita udah tenang. Dan lu jangan ganggu anak-anak lagi. Mendingan lu pulang sono. Pulang! Saya tahu mungkin abang sulit untuk menerima permintaan maaf saya. Tapi percaya, Bang. Percaya saya sungguh-sungguh. Ih, Babe. Gitu amat dah. Kalau sampai Bu Sarah jadi ciut, terus nggak mau ketemuan lagi, gimana dong? Hidup kan pasti jadi pas-pasan lagi nih. Halo? Halo, Assalamualaikum. Selamat pagi, Ayu. Waalaikumsalam. Pagi, Andre. Tumben, belum berangkat kerja? Belum. Andre lagi mandangin calon istri Andre nih. Kayaknya lagi... Babe ngape? Mukanya kusut banget. Lo yuk, yuk. Lo tau kan, Babe lagi banyak pikiran. Nih, kumis Babe sampai putih, rambut beruban, kagak bisa hitam lagi yuk. Kita mah udah umur begitu, terima aja. Paling bisa lo nyenengin orang tua yuk, yuk. Babe lapar nggak? Itu Ayu masak. Makasih banget yuk ya. Ya, siapa tahu kan masakan Ayu kan rasanya sama kayak masakannya. Hah? Nyak. Lo tau apa soalnya? Tahu soalnya. Maksudnya? Gimana ya? Kalau gua bahas sama si Ayu, ntar dia curiga. Nyaknya ternyata masih hidup dan belum meninggal. Beh, ngapain sih bengong? Kagak, Babe udah lapar nih, pengen makan. Yang bener yang mana sih? Iya, Babe rebahan dulu lah, ya. Kalau aki-aki. Pala mati kagak sinkron. Bingung, kagak jomplang hidupnya. Udah amat lah. Bu, lihat dong kalung. Baru semua. Bagus ya. Ibu kok nggak pakai sih, nggak punya? Ya ampun, beli dong. Aduh. Bang, pisangnya kecil-kecil banget sih, Bang. Ih, biar kerok datang. Bu, ibu sama dia. Sana, sana. Iya. Wah. Bang, minta pisang dong, Bang. Iya, lu. Kecil-kecil nggak apa-apa deh, yang penting enak. Nih. Halo, sayang. Beli apa nih? Beli soto. Hah? Nanya lagi. Pisang. Oh, pisang. Ambil aja, pisang paling berapa duit. Nani. Iya. Ntar malam nonton dangdut yuk. Nggak mau, Abang. Kalau dangdutan kan nanti nggak disawer. Kalau diundang kayak Abang waktu itu kan nanti dapat sawaran banyak. Ini Sama Pok Lela aja sana. Ngapain sih ngajak-ngajak Nani terus? Cie, kayaknya sebentar lagi Po Nani mau dilamar nih sama Bang Ben. Ya nggak, Bu? Iya ya, Bu. Saya tunggu undangannya loh, Po Nani. Saya itu cinta matinya sama Bang Somad, Bu. Jangan dijodohin sama yang lain dong, Bu. Dukung dong aku sama Bang Somad. Somad. Bang Somad. Iyalah. Aku pergi dulu ya. Dulu. Ya ampun, Bang. Apaan sih? Apa sih? Dangdut. Nggak mau, Abang. Abang sama Pok Lela aja tuh dangdutan. Lela lagi, Lela lagi. Dulu mau kemana sih? Ini amat ya nasibnya ya. Aduh, orang cantik. Ya Allah, tolong ya. Apa? Ya elah masih cemburu aja, Mpok, sama saya, Pok. Yang cemburu siapa? Yang cemburu siapa? Nggak jadi Kenapa gua cemburu. marah? Bukannya marah, ini nih kebiasaan nih. Dari zaman dulu sampai gini hari tetap aja begitu. Nggak boleh ngeliat perempuan bening. Makasih loh, Pok, saya bening. Nggak boleh ngeliat cewek mengkilap dikit, bening dikit, lu tarik-tarik. Ada apa? Lah, gua heran loh. Kan lu namanya bini, gua udah bekas bini. Ya nggak, masih biasa aja di mana gua ada lu datang, di mana gua ada lu datang. Yang nyamperin lu siapa? Gua kebeneran lewat. Ngeliat lu, sebel gua ngeliat lu narik-narik perempuan. Gua heran sama lu. Lu segala bawa apa mau datang. Gua tahu lu membaik-baikin gua lu, mau ngasih makan sama gua ya. Ya. Enak aja bakal lu, ini gua boleh beli, bakal gua makan sendiri. Buat gua sendiri, gua nggak bakal mau makan dari lu. Yang buat lu siapa? Ini buat gua makan sendiri, ketawa. Aduh, lu masih biasa aja. Apa sih lu megang-megang? Capek gua ngomong sama lu, ini benerin dulu, capek. Ya, pengen banget balik sama gua. Ah, udah nggak bakal. Gua balik lagi sama lu lah. Lah, tukang sayuran kemana ini?